Ku mau memuji-Mu, ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu, ku selalu sembah-Mu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Berikan tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Oh Yesus, Yesus, oh Yesus, ku cinta Kau selalu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku mau memuji-Mu, ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu, ku selalu sembah. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau memuji-Mu, ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu, ku selalu sembah-Mu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu, Tuhan dan Rajaku. Segenap jiwa dan nafasku menyembah Yesus yang hidup. Semua kemuliaan dan keagungan tertuju padamu, Tuhan dan Rajaku. Segenap jiwa dan nafasku menyembah Yesus yang hidup. Ku mau memuji-Mu, ku mau memuji-Mu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi. Sekali lagi sama-sama katakan, ku mau memuji-Mu, ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu, ku selalu sembah-Mu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kau yang layak Tuhan, Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi This is our home, a place open to everyone, where people grow and learn. One place, many origins.
We gather to celebrate His presence every week, a symphony of arts and work to fulfill our deeper calling. To us, putting Jesus first. To Him, an everlasting love. For in Him, all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones or powers, all things have been created through Him and for Him. Compassionate, captivating, committed. From students to families, who all have a single purpose, testifying His goodness, singing His praises and praying as one, a band in motion to embrace the world. This is family. This is home. Shalom saudara-saudara. Selamat hari Minggu. Apa kabarnya semua? Sehat-sehat, baik-baik? Mari aku mengajak kita semua untuk bangkit berdiri. Mari kita bersatu di dalam doa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang baik. Kami bersyukur Tuhan untuk hari yang baru. Dank u voor de nieuwe dag. Kami bersyukur Tuhan untuk nafas yang baru. Dank u voor die nieuwe adem. Kalau hari ini kami boleh datang ke tempat ini Tuhan. Dat we zu dir kommen dürfen. Itu adalah anugerah-Mu Tuhan. Das ist nur wegen deiner Gnade. Dan ya Tuhan ini bukan sesuatu yang normal-normal aja Tuhan. Und das ist nicht normale Sache. Tapi ini adalah suatu hal yang harus kami syukuri Tuhan. Sondern das ist dafür, dass wir dankbar sind. Dan ya Tuhan, untuk itu Tuhan kami mau menyerahkan ya Tuhan segala hidup kami ke dalam tangan-Mu Tuhan. Wir geben alles deshalb in deine Hände. Saat ini Tuhan, pagi ini, In diesem Moment. kami mau memberikan heutigen hidup Vormittag, kami Tuhan di hadapan-Mu. möchten wir unser Leben zu dir geben. Kami mau memberikan hidup kami Tuhan menjadi alat untuk memuliakan-Mu Tuhan. Wir möchten deinen Namen verherrlichen. Dengan segala beban kami, Mit aller unserer Last. dengan segala kesedihan kami, Mit aller unserer Trauer. dengan segala kelelahan kami, Mit aller unserer Müdigkeit. kami mau meninggikan nama-Mu ya Tuhan. Möchten wir deinen Namen erhöhen. Kami serahkan ya Tuhan sepanjang ibadah pada hari dalam tangan-Mu Tuhan. Wir geben unseren Gottesdienst in deine Hand. Dan biar Roh Kudus-Mu yang boleh bekerja ya Tuhan. Und lass Heilige Geist arbeiten. Terima kasih ya Tuhan. Danke, Jesus. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Im Namen Jesus Christus haben wir gebetet und bedankt. Amin. Amin. Semuanya semangat memuji Tuhan. Seid ihr alle bereit? Aku mau ngajak kita untuk lagu ini mari kita bersemangat. Wir müssen mit voller Kraft singen. Kita maknai setiap kata yang kita nyanyikan. Kita maknai setiap kata yang kita nyanyikan. Wir müssen überlegen, was wir singen. Dan kita tinggikan nama Tuhan. Und wir müssen seinen Namen erhöhen. Mari kita bertepuk tangan bersama. Let's go. Semuanya siap? Angkatlah suaramu. Angkatlah suaramu. Puji dan serukan nama Yesus. Tanggalkan bebanmu. Tak perlu kau khawatir, sebab Dia sanggup. Gerakkan kakimu. Menarilah dan bertepuk tangan. Bersukacitalah. Tak perlu kau khawatir, sebab Dia sanggup. Sekarang nyanyikan kebesarannya. Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat. Sekarang nyanyikan. Sekarang nyanyikan kebesarannya. Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Nyanyi bagi Dia. Sekali lagi kita nyanyikan dari awal, oke? Angkat suaramu. Angkatlah suaramu. Puji dan serukan nama Yesus. Tanggalkan bebanmu. Tak perlu kau khawatir, sebab
sebab Dia sanggup. Gerakkan kakimu, Oh yeah. menarilah dan bertepuk tangan, bersukacitalah, tak perlu kau khawatir, sebab Dia sanggup. Sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Sekarang nyanyikan, sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Nyanyi bagi Dia. Sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Sekarang nyanyikan kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Sekarang nyanyikan, kebesarannya, Dia kuat dan penuh kuasa. Bersorak-sorai karena kasih-Nya telah datang melawat kita. Nyanyi bagi Dia, nyanyi bagi Dia, nyanyi bagi Dia, nyanyi bagi Dia, nyanyi bagi Dia. One last time, nyanyi bagi Dia, nyanyi bagi Dia. Praise Lord. Puji Tuhan, puji Tuhan. Yes. Kalau dari lagu yang sebelumnya kita telah nyanyikan, di situ dibilang tanggalkan bebanmu, Da steht, lasst eure Probleme zurück, karena Dia sanggup. weil ist fähig. Aku nggak tahu, mungkin kita hari ini datang ke tempat ini dengan kondisi hati yang kayak gimana. Ich weiß es nicht, mit welcher Herzzustand ihr zu uns kommt. Mungkin banyak dari kita sedang dalam waktu penantian. Vielleicht warten wir auf irgendwas. Mungkin kita berdoa dan Tuhan belum jawab. Vielleicht warten wir auf die Antwort unserer Gebet. Atau mungkin kita dalam situasi yang sulit. Vielleicht sind wir in einer schwierigen Situation. Mungkin kita rasanya sendirian. Vielleicht fühlen wir uns alleine. Mungkin kita merasakan kesedihan. Vielleicht sind wir traurig. Mungkin kita rasanya tidak melihat tangan Tuhan dalam kehidupan kita. Wir sehen keine Hilfe Gottes in unserem Leben. Tapi ada satu yang aku yakin dan percaya. Aber ich glaube fest dran. Setiap dari kita Jeder von uns. pasti pernah sekali setidaknya melihat kebaikan Tuhan. Zumindest haben wir einmal gesehen, wie gut Gott ist. Dan melihat bagaimana Tuhan telah menolong kita. Und wir haben einmal zumindest gesehen, wie er uns geholfen hat. Oleh karena itu aku mau ngajak kita semua kali ini. Deshalb möchte ich euch einladen. Kita katakan kepada semua masalah kita. Wir sagen zu alle unsere Probleme. Masalah engkau gak lebih besar dari Tuhanku. Du bist nicht größer als mein Gott. Dan Tuhanku adalah Tuhan yang pernah menolong aku waktu itu. Und Gott hat mir geholfen. Dan Tuhan juga yang akan menolong aku saat ini. Und er wird mir helfen. Meskipun kita mungkin gak lihat. Vielleicht sehen wir das noch nicht. Atau kita belum lihat. Wir sehen das noch nicht. Tapi kita percaya kalau Tuhan bekerja. Aber er arbeitet. Roma 8 ayat 28 berkata. Römer 8, Vers 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu. Wer Gott liebt, den dient alles, was geschieht zum Guten. Untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Dies gilt für alle, die Gott nach seinem Plan und Willen zu neuem Leben erwählt hat. Yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Und zwar für diejenigen, die zum Leben erwählt hat. Jadi ini bukan tentang kita lihat atau enggak. Es geht nicht darum, ob wir das sehen oder nicht. Tapi kita berdiri dengan iman.
Aber wir stehen mit unserem Glauben. Dan itu tidak mengubah fakta bahwa Tuhan bekerja untuk kita. Und das ändert nicht die Tatsache, dass Gott für uns arbeitet. Dan kalau Tuhan ada di pihak kita, Und wenn Gott bei uns ist, siapa yang dapat melawan kita? wer kann gegen uns sein? Mari kita ambil waktu sejenak. Lass uns gemeinsam Zeit nehmen. Sampaikan ucapan terima kasihmu kepada Tuhan. Wir sagen unsere Danksagung zu ihm. Dan katakan kepada Tuhan, Tuhan aku percaya. Und wir sagen, Gott, wir glauben dir. Meskipun aku nggak lihat Engkau bekerja Tuhan. Obwohl ich das nicht sehe, dass du arbeitest. Blessed assurance, Jesus is mine. He's been my fourth man in the fire, time after time. Born of His Spirit, washed in His blood, and what He did for me on Calvary is more than enough. Sing, I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. A perfect submission, all is at rest. I know the author of tomorrow has ordered my steps. Sing, this is my story. So this is my story. This is my song, praising my risen King and Savior all the day long. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. Sing it once more. I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. He didn't fail me then. He won't fail me now. Oh, He is a never failing God. I sought the Lord, say,
I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord. And He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust Him. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. I sought the Lord. I sought the Lord, And He heard, and He answered. I sought the Lord, You're the and He heard, God. and He answered. I sought the Lord, and He heard, You never fail. That's why I sought the Lord. I sought the Lord. I sought the Lord. and He heard, and He answered. Yes, I sought the Lord, Lord. and He heard, We thank you. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I sought the Lord. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. Come on, declare it over your problem. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. One last time, sing it over our problem. I sought the Lord, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. I sought the Lord, and He heard, and He answered. That's why I trust Him. That's why I trust in God, my Savior, the one. He will never fail. He will never fail. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail. I trust in God. I trust in God. I trust in God, my Savior, the one who will never fail. He will never fail.
too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen nor heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the breadth of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above. So I stand in awe of you. Oh, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. I stand. So I stand in awe of you. Oh, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. So I stand in awe of you. I stand in awe of you. Kita tinggikan, kau sungguh indah. Kau sungguh indah, tiada taranya. Ya, sungguh menakjubkan. Sungguh ajaib untuk dimengerti, lebih dari semua yang ada. Hikmatmu tiada terselami, kasihmu dalam tak terduga. Kau sungguh indah, tiada taranya, mulia dan berkuasa. Ku kagum hormat akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum akan Engkau. Sekali lagi ku kagum. Ku kagum
hormat akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum akan Engkau. Ku kagum hormat. Ku kagum hormat akan Engkau. Ku kagum hormat akan Engkau. Kau Allah yang layak dipuji. Ku kagum Engkau. Penuhi hatiku dengan hadir-Mu Tuhan. Dengan hadir-Mu ku rindu memandang wajah-Mu, oh Tuhan, di dalam kekudusan-Mu. Bawaku dekat, Yesus, dalam hati-Mu. Dalam hatimu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu sekarang. Ku rasakan asik, ku rasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan-Mu. Penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Ku mengangkat tanganku, dan ku bersyukur menyembah-Mu. Penuhi dengan kasih-Mu, diam di hadirat-Mu. Mari kita sekali lagi nyanyikan. Sekali lagi dari awal dengan penuh kesungguhan kita. Penuhi hatiku. Penuhi hatiku, Yesus Tuhan, dengan hadir-Mu. Ku rindu memandang wajah-Mu, oh Tuhan, di dalam kekudusan-Mu. Bawaku dekat dalam hati-Mu. Ku rindu mendengar suara-Mu, oh Tuhan, di tempat kudus-Mu sekarang. Ku rasakan kasih-Mu dan indahnya kekudusan.
kehadiran-Mu. Ku sembah kudus, ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Ku sembah kudus, yes Lord, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Sekali lagi kita pujikan kudus. Ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Ku sembah kudus, ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan. One last time, ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia bagimu Tuhan, bagimu Tuhan, bagimu Tuhan, bagimu Tuhan, bagimu Tuhan. Mari jemaat Tuhan, kita bersatu dalam doa. Gemeinde Gottes, lasst uns gemeinsam beten. Ya benar Tuhan, Kau kudus Bapa. Du bist heilig, Herr. Kau mulia Tuhan. Du bist herrlich. Kau sungguh baik dalam kehidupan Du bist kami. gut in unserem Leben. Mengucap syukur Tuhan kalau kami boleh merasakan hadirat-Mu hari ini Bapa. Wir danken dir, dass wir deine Gegenwart spüren können. Karena lebih baik di tempat ini merasakan hadirat-Mu daripada tempat lain Bapa. Denn lieber einen Tag in dein Haus und deine Gegenwart spüren als woanders. Mengucap syukur Tuhan buat
jemaat ini, Jemaat Indonesia München. Danke für diese Gemeinde. Kami mengucap syukur kalau Engkau bekerja dalam jemaat kami, Bapa. Dass du in unserer Gemeinde wirkst. Aku mau berdoa supaya setiap dari kami masing-masing punya beneran hubungan yang pribadi dengan Engkau, Bapa. Ich bete für jede einzelne von uns, dass wir eine Beziehung mit dir haben. Biar Engkau turut bekerja Tuhan dalam setiap langkah hidup kami, Bapa. Dass du arbeitest in jedem unserem Leben. Biar kami boleh berjalan dengan Engkau, Wir möchten mit dir gehen, berjalan dengan iman, mit Glaube mit dir gehen, tidak peduli apapun masalah yang ada di depan kami. unabhängig davon, welche Probleme wir haben. Kami tahu kalau Engkau selalu baik, Bapa. Du bist gut. Du bist gut. Mau berdoa juga Tuhan buat setiap pemimpin di tempat ini. Wir beten auch für die Leiterschaft. Biar Engkau berikan hikmat bijaksana, Gib bitte unserer Leiterschaft Weisheit, kesatuan hati Bapa. auch Einheit, Supaya lewat mereka Tuhan Engkau boleh bawa kami lebih dekat lagi kepada Engkau. sodass wir durch sie näher zu dir kommen können. Kami juga mau berdoa Tuhan buat Indonesia, Wir beten auch für Indonesien, di mana sebagian besar dari kami berasal. wo meisten von uns herkommen. Berkati keluarga kami yang di Indonesia, Segne unsere Familie in Indonesien, orang tua kami, unsere Eltern, saudara-saudara kami. unsere Geschwister. Biar Engkau yang melindungi mereka dari mara bahaya. Beschütze sie von aller Gefahr. Berikan kesehatan untuk orang tua kami. Gib denen bitte die Gesundheit Dan juga setiap berkat-Mu yang melimpah buat mereka. und auch segne sie. Mau juga mau berdoa buat Jerman. Wir beten auch für Deutschland. Kami percaya Tuhan kalau Engkau mau adakan kebangkitan rohani di negara ini Bapa. Wir glauben, dass du eine geistliche Auferweckung in Deutschland hast. Roh-Mu yang hidup itu bekerja Tuhan di tempat ini. Dein lebendiger Geist arbeitet mitten unter uns. Dan biar selalu Tuhan kami percaya kepadamu Bapa. Und wir glauben an dich. Kalau nggak ada yang nggak mungkin, Nichts ist unmöglich. walaupun mungkin rasanya nggak mungkin, tapi Engkau membuatnya mungkin Bapa. Du hast alles möglich gemacht. Makasih Tuhan. Danke, Vater. Saudara kami juga mau memberikan persembahan. Wir möchten auch unsere Opfergabe geben. Berdoa buat setiap berkat-Mu yang Engkau berikan kepada kami. Wir sind dankbar für den Segen Kami mau mengembalikannya dengan hati yang tulus. und wir möchten zu dir zurückgeben. Mungkin ini nggak seberapa, Das kann man nicht vergleichen mit deinem Segen, tapi kami ini ucapan syukur kami kepadamu Bapa. aber das ist eine Form unserer Danksagung zu dir. Biar persembahan ini bisa menyenangkan hatimu Lass dein Herz dadurch erfreuen dan juga bisa menjadi berkat buat banyak orang. und lass diese Opfergabe auch Segen für viele andere Leute sein. Terima kasih Tuhan untuk doa kami. Das ist unser Gebet. Biar Engkau yang terus mendengar dan juga menjawab setiap doa kami Bapa. Du hörst und du wirst auch unsere Gebete antworten. Terima kasih Tuhan. Danke Gott. Amin. Amen. Shalom semuanya. Shalom zusammen. Senang sekali bisa bertemu kalian tentunya di sini lagi Wir freuen uns, dass wir euch wiedersehen, untuk memuji dan memuliakan nama dass Tuhan. wir zusammen Gott erhöhen können. Seperti biasa aku mau tanya siapa yang pertama kali datang ke jemaat ini mungkin bisa angkat tangannya. Wie gewohnt, wer kommt zum ersten Mal hier? Tidak ada. Say auch nichts. Ya. Oke, dan kita seperti biasa kita punya event-event gereja. Ah, tatsächlich. Einer hinten. Oke. Selamat datang. Herzlich willkommen. Kita juga punya event-event gereja. Wir haben viele Veranstaltungen hier in unserer Kirche. Kita punya kebaktian di sini di Michaelskirche setiap jam 10.30. Wir haben einen Gottesdienst hier in Michaelskirche jeden Sonntag 10:30 Uhr. Yap, terus kita juga punya doa malam Wir haben auch Gebetsabend setiap hari Selasa juga di sini di Michaelskirche jam 19. jeden Dienstag auch hier 19 Uhr. Kita mulai dengan Brahma-Tama, lalu kita akan berdoa jam 19.30 bersama-sama. Wir fangen an mit uns ein bisschen Gesellschaft, Unternehmung und dann fangen wir zusammen 19:30 Uhr an. Jika kalian memiliki beban doa, kalian bisa tulis beban doa kalian di website kita Und wenn ihr Gebetsanliegen habt, dann könnt ihr gerne auf unserer Webseite schreiben.
Tim media sudah sediakan Google Form buat beban doa kita. Und das Media-Team haben auch schon vorbereitet, ein Google-Form zu schreiben für eure Gebetsanliegen. Berikutnya kita juga punya Komsel. Wir haben Zellgruppe. Ya, untuk tempat dan waktu Komsel disesuaikan dengan Komsel masing-masing. Für Ort und wann das ist, hängt davon ab, welche Zielgruppe ihr seid. Jika kalian memiliki pertanyaan lebih lanjut mengenai Komsel, kalian bisa hubungi tim Asher kita yang ada di belakang. Und irgendwelche Fragen könnt ihr an unsere Usher-Team hinten gerne richten. Ya, yang terakhir kita juga punya Sela setiap hari Sabtu. Wir haben Zella jeden Samstag, Juga di Mikaskirche jam 7 malam. auch hier in Michaelskirche um 19 Uhr. Itu pengumuman untuk minggu ini. Und das war's für diese Woche. Dan yang spesial buat minggu ini kita akan mendengarkan kesaksian dari teman-teman kita. Für heute haben wir ein bisschen Zeugnisse, die wir Ya, hören bersyukur können. banget untuk mereka yang mau membagikannya dan menguatkan iman kita tentunya. Wir sind so dankbar, dass die hier und die Geschichte teilen möchten. Yap. Aku serahkan ke Kokar. Okay, dann gehen Jason. wir weiter an Carlo. Danke. Danke, Jason. Shalom, Shalom. Shalom semua. Ich glaube, ihr könnt euch hinsetzen. Oke, Vielen Dank an Lobpreisteam. terima kasih untuk tim PW. Ich möchte eigentlich gar nicht viel sprechen vorher. Tadinya aku nggak mau ngomong begitu banyak sebelumnya. Ich möchte uns einfach nur nochmal ermutigen, Aku cuma mau menyemangati kalian mit offenem Herzen und offenen Ohren jetzt dabei zu sein. untuk datang ke sini dengan hati yang terbuka, telinga yang terbuka. Denn ich glaube, dass es wichtig ist, dass wir Zeugnis geben über das, was Gott in unserem Leben tut oder was wir mit Gott erfahren. Karena aku percaya itu adalah penting untuk kita membagikan kesaksian tentang apa yang telah Tuhan lakukan dalam hidup kita. Und es liegt mir stark am Herzen. Dan Es liegt mir stark am Herzen, aku merasa dengan sangat kuat dalam hatiku dass wir, wenn wir Geschwister haben, die etwas mit Gott erlebt haben oder wir haben zum Beispiel ein Special Event gehabt, dass auch Geschwister darüber teilen. kalau misalkan ada beberapa dari saudara kita yang mengalami sesuatu yang spesial atau datang ke satu acara, Weil der Glaube und unser Weg im Glauben, das ist nicht nur bestimmt für die Leute, die hier vielleicht dienen oder für den, der das Wort überbringt. karena iman yang terlihat itu bukan cuma dari apa yang di sini dibagikan atau yang terlihat dari luar. Christsein bedeutet, dass wir Christus folgen. Untuk menjadi orang Kristen adalah mengikuti Tuhan Yesus. Und ich glaube, das sind nicht nur die Leute, die hier dienen und nicht nur die Pastoren oder nicht nur die Prediger, Dan aku percaya itu bukan hanya orang-orang yang melayani atau bukan orang-orang yang berkhotbah, sondern das ist jeder von uns. tapi setiap dari kita. Du und ich und wer auch immer. Kamu, aku, dan semua orang. Und wenn du also etwas hast, was du gerne teilen möchtest mit der Gemeinde, wo du weißt oder wo du gemerkt hast, dass Gott etwas in deinem Leben getan hat oder verändert hat, Dan kalau kalian merasa suatu dorongan untuk menceritakan sesuatu apa yang telah Tuhan lakukan dalam hidup kalian, dann fang das an, damit zu teilen in deiner Zellgruppe, in deinen Kleingruppen. maka mulailah untuk membagikan itu mungkin dari teman-teman sekitar atau dari komsel grup Und ich kalian. bin mir sicher, wenn es die Gemeinde segnet, dann wird auch dein Moment kommen, wo du es hier vorne teilen kannst. Dan aku yakin bahwa itu akan memberkati mereka yang mendengar untuk memberkati komunitas kalian. Und heute aber möchten wir speziell auch nochmal teilen über eine Veranstaltung, wo wir vor 2 Wochen einige von uns waren. Dan untuk hari ini secara khusus aku mau membagikan suatu berkat dari suatu acara beberapa minggu lalu. Genau. Einige von uns waren vor 2 Wochen auf dem großen christlichen Event UNUM, das hier in München stattgefunden hat. 2 minggu yang lalu ada satu acara namanya UNUM, suatu acara Kristen. Und ich habe einfach eingeladen, 2 Leute ein bisschen darüber zu teilen, was sie dort erlebt haben. Dan aku mau mengajak 2 orang untuk memberikan kesaksian tentang apa yang mereka alami hari Weil ini. ich glaube, auch hier, wir reden ja momentan über die Kirche Gottes. Karena saat ini kita lagi berbicara tentang gereja Tuhan. Und wir sehen, dass die Kirche Gottes viel größer ist, als Dan- nur wir hier. Dan kita juga tahu bahwa gereja Tuhan itu lebih besar daripada gereja yang sekarang saat ini kita berada. Und so möchte ich einfach einladen, dass wir jetzt das Zeugnis von unseren Geschwistern hören. Maka dari itu kami mau mengundang kesaksian dari 2 orang ini.
Und ich hoffe, es ermutigt euch. Und wir möchten noch mal kurz beten. Dan sebelum itu aku mau kita berdoa bersama. Guter Vater, Bapa yang baik, Jesus Christus, Tuhan Yesus Kristus, Heiliger Geist, Roh Kudus, wir danken dir für den heutigen Tag. kami berterima kasih untuk hari ini. Wir danken dir dafür, dass wir hier zusammenkommen können, Herr, dich loben und preisen. Kami berterima kasih untuk kami telah ada di sini untuk memuliakan dan memuji nama-Mu. Ich danke dir, Herr, für jedes Herz, das die Sehnsucht hat, zusammenzukommen in einer Gemeinschaft und deinen Namen zu erhöhen. Kami berterima kasih Bapak untuk hati-hati yang ada di sini untuk memuliakan, yang rindu untuk meninggikan nama-Mu. Und ich bitte dich, Herr, dass dein Heiliger Geist kommt heute Morgen. Dan aku mau berdoa biar Roh Kudus datang pagi ini. Dass du die Herzen von jedem Einzelnen berührst. Biar Engkau menyentuh hati dari setiap kami yang ada di sini. Dass du die durstig sind, erfrischt, Herr. Biar Engkau memenuhi setiap kehausan yang ada. Und die hungrig sind, dass du sie sättigst, Herr. Dan biar mereka yang lapar bisa dikenyangkan. Und dass wir einfach eine Begegnung mit dir haben und eine Veränderung in unserem Leben erfahren können. Dan biar kami bisa mengalami Engkau dan bisa merasakan perubahan yang ada dalam kami. Und Jesus, wir danken dir für den Weg, den wir gemeinsam gehen können. Dan Tuhan, kami bersyukur untuk jalan yang telah Engkau siapkan buat kami semua. Immer mehr zu werden wie du, Herr Jesus. Biar kami juga semakin serupa dengan Engkau. Heiliger Geist, öffne dafür unsere Ohren und unsere Herzen, Roh Kudus, bukakan hati dan telinga kami, damit wir alles, was wir hören, empfangen können. agar kami bisa menerima apapun yang kami dengar. Und es uns näher zu dir bringt, Herr. Dan agar itu bisa membuat kami semakin dekat kepadamu ya Bapa. Im Namen von Jesus Christus. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amen. Amin. So, wir möchten anfangen. Jadi kita akan mulai. Helen, Helen, Ya, hai semuanya, shalom. hallo zusammen, Shalom. Kenalin aku Helen, buat yang belum kenal. Mein Name ist Helen, für die, die mich noch nicht kennen. Aku mau share soal conference UNUM 2-3 minggu yang lalu. Ich möchte etwas teilen über das, was ich auf UNO erfahren habe vor 3 Wochen. Awalnya sebenarnya nggak ada niat buat ikutan UNUM juga. Am Anfang hatte ich eigentlich gar nicht so wirklich Lust darauf. Tapi entah kenapa tiba-tiba pengen ikut aja. Aber irgendwie wollte ich dann doch dabei sein. Soalnya pengingat kalau tahun ini ternyata nggak ada retreat, jadi kayak gantiin retreat gitu. Denn für mich war es so, dieses Jahr haben wir ja kein Besinnungswochenende und ich dachte mir, das sollte einfach der Austausch dafür sein. Nggak ada ekspektasi apa-apa sama sekali dari awal. Ich hatte eigentlich keine Erwartung am Anfang. Sampai seminggu sebelumnya mulai seperti dipersiapkan gitu. Aber bis eine Woche davor ich mich vorbereitet gefühlt habe. Mulai oke, aku kesana kayaknya aku pengen tahu ini, pengen tahu itu. Und ich dachte mir, ja, ich gehe dahin, aber ich weiß so vieles noch nicht. Apalagi mengingat belakangan ini menurut aku nggak ada di situasi yang cukup baik lah. Vor allem, weil ich in der letzten Zeit nicht in einem besonders guten Zustand war. Banyak kekecewaan, Ich hatte viel Enttäuschung erfahren, banyak emosi yang nggak bisa dikendalikan. viele Emotionen, die ich nicht im Zaum halten konnte. Bahkan aku bisa bilang aku nggak suka sama manusia dewasa. Und ich konnte sogar sagen, ich konnte erwachsene Leute nicht ausstehen. Padahal aku sendiri masih hidup di tengah-tengah manusia dewasa. Obwohl ich mitten unter erwachsenen Leuten lebe. Sampai akhirnya tiba hari di mana UNUM dimulai. Bis zu dem Tag, an dem die UNUM-Konferenz begann. Ke beberapa orang aku bilang, pokoknya selama 4 hari UNUM, aku nggak bakal duduk bareng kalian. Gitu. Und ich habe zu den Leuten gesagt, die mit uns dabei waren, in den 4 Tagen werde ich nicht mit euch sitzen. Hari pertama akhirnya menyerah, aku gabung sama yang lain. Am ersten Tag habe ich dann aber doch direkt aufgegeben und habe mich doch zu den anderen gesetzt. Karena rasanya ya aku butuh mereka gitu. Denn ich habe das Gefühl, dass ich diese Gemeinschaft brauche. Hari kedua, aku akhirnya berhasil buat duduk sendiri. Am zweiten Tag saß ich dann alleine. Menurut aku pencapaian karena aku bisa sendiri, tapi sebenarnya harusnya aku bareng mereka sih. Und ich habe es zwar geschafft, aber ich habe mich trotzdem so gefühlt, als hätte ich mit den anderen hätte sitzen sollen. Sampai hari ketiga dan keempat akhirnya aku duduk bareng mereka. Und am 3., 4. Tag saß ich wieder bei meinen Freunden. Tentu aja banyak hal-hal yang aku dengar, khotbah-khotbah yang cukup menarik. Ich habe
viele gute Sachen gesehen, Predigten, die interessant waren. Tapi sayangnya nggak bisa, setengahnya kayaknya nggak nempel di kepalaku sih. Aber über die Hälfte ist nicht im Kopf geblieben eigentlich. Tapi paling nggak aku udah dengar apa yang harus aku dengar. Aber ich habe gehört, was ich hören sollte. Yang pertama itu, bukan yang pertama sih. Yang paling gede itu soal berdoa. Das Größte für mich war über das Gebet. Aku tahu aku susah berdoa, Ich weiß, ich habe Probleme damit zu beten. tapi di situ dimulai dengan si pendetanya bilang, oke, yang punya masalah berdoa boleh angkat tangan. Aber der Prediger vorne hat gesagt, die vielleicht Schwierigkeiten damit haben zu beten, hebt doch gerne eure Hand. Kan aku lumayan gengsi ya, harusnya sih aku nggak angkat tangan. Kenapa? Harusnya nggak angkat tangan. Eigentlich wollte ich meine Hand nicht heben oder ich hätte meine Hand nicht heben sollen. Tapi ada kenapa, oke angkat tangan. Aber irgendwie habe ich dann doch meine Hand gehoben. Terus buat kalian yang lihat mereka yang angkat tangan, tolong doain gitu. Und dann hat er zu den anderen gesagt, für die ihr jetzt die Leute seht, die die Hände gehoben haben, betet für sie. Terus akhirnya kita saling doa, nggak saling doain sih, tapi mereka doain aku. Und dann haben die Leute um mich herum für mich gebetet. Untuk pertama kalinya, aku menyerahkan diriku doain oleh orang yang aku nggak kenal sama sekali. Und das erste Mal in meinem Leben habe ich es zugelassen, dass Leute, die ich nicht kannte, für mich beten. Terus karena aku nggak suka dilihat orang nangis, Und weil ich es nicht mag, Leute zu sehen, die weinen, terus ya pura-pura kuat aja. dann habe ich einfach mal meine Augen geschlossen. Terus abis itu ya waktu sendiri baru nangis. Und dann habe ich selber geweint. Abis itu datanglah hari berikutnya, yaitu aku disuruh doain orang yang aku nggak kenal. Und dann kam der nächste Tag und ich sollte für die beten, die ich verachte. Doainya adalah doain supaya itu orang bisa sembuh hari itu juga. Dia bisa sembuh hari itu juga. Und wir sollten dafür beten, dass es geheilt wird an diesem Tag. Tentu aja aku doain dan nggak sembuh. Und wir haben gebetet für die Kranken, aber sie wurden nicht direkt geheilt. Tapi yang lumayan menyentuh hati adalah waktu dia bilang, walaupun aku nggak sembuh sekarang, akan tiba saatnya aku pasti sembuh kan. Aber diese Person, für die wir gebetet haben, hat dann gesagt, und das hat mich berührt, sie hat gesagt, auch wenn ich heute nicht geheilt werde, ich bin mir sicher, dass ich geheilt werden werde. Terus ya udah, mungkin sampai sekarang aku belum tahu maksudnya apa, tapi cukup menenangkan hati. Und ich weiß zwar noch nicht genau, was es bedeutet, aber ich habe es in meinem Herzen behalten. Terus akhirnya sepanjang acara aku cuma bisa dapat itu doang sih buat direnungkan. Und für mich war das das Größte, was mir geblieben ist. Tapi aku yakin buat yang lain yang ikutan sebenarnya mereka punya banyak hal yang lebih melekat aja. Und ich glaube aber, die anderen haben vielleicht andere Dinge erlebt, die noch eher bei ihnen im Herzen geblieben sind. Tapi dari sepanjang acara UNOM itu aku diingetin lagi buat coba beneran berdoa. Aber die Veranstaltung hat mich nochmal daran erinnert, zu probieren, wirklich zu beten. Berdoa dan percaya kalau dia tetap bekerja. Zu beten und zu glauben, dass Gott wirklich wirkt. Terus juga di acara itu, sepanjang acara diingetin lagi kalau misalnya nggak apa-apa buat nunjukin kalau kita nggak bisa. Und was ich auch erlebt habe, ist, dass es nichts ausmacht, zu zeigen, dass ich etwas noch nicht kann. Kalau kita memang nggak sekuat itu, karena kita memang nggak sekuat itu. Zu zeigen, dass wir nicht so stark sind, weil wir sind tatsächlich vielleicht manchmal nicht so stark. Tapi jangan lupa kalau Tuhan juga bilang dia udah kasih kita Roh Kudusnya dalam kita. Aber wir müssen uns daran erinnern, dass Gott gesagt hat, er hat uns seinen Heiligen Geist gegeben. Jadi coba biarin dia yang bekerja dan bikin kita jadi lebih kuat. Und so lassen wir einfach Gott wirken in unserem Leben. Und er wird stark sein. Sama satu lagi di bagian praise and worship. Und noch eine Sache, die ich erlebt habe während dem Lobpreis. Karena kan sepanjang acara juga banyak praise and worship ya. Während der ganzen Veranstaltung war viel Lobpreis. Yang menarik di situ adalah aku kan nggak sesuka itu buat angkat tangan dan lompat-lompat dan nggak peduli sama orang lain ya. Auch wieder dort. Ich bin nicht jemand, der gerne einfach die Hand hebt oder rumhüpft oder einfach expressiv ist. Tapi entah kenapa hari itu oke, lakuin aja gitu. Aber an dem Tag habe ich mich entschieden, okay, ich tue es einfach. Itu juga bukan ngajarin sih, kayak kalau aku bisa ngelakuin itu di UNUM, kenapa nggak bisa di sini?
Und das hat mich einfach dazu gebracht, wenn ich das dort tun kann, bei UNUM, warum kann ich es nicht hier in meinem täglichen Leben tun? Karena kan hadirat Tuhan gak cuma ada di UNUM, tapi ada di sini juga. Denn Gottes Gegenwart ist nicht nur auf dieser großen Konferenz, sondern auch hier. Jadi aku bilang ke Tuhan sih, Tuhan pelan-pelan ya. Gitu. Und ich habe zu Gott gesagt, Gott, okay, aber bitte langsam. Sebenarnya itu sih yang paling menarik buat aku sampai sekarang yang aku bisa share. Und das sind die interessantesten Punkte für mich gewesen, die ich mit euch teilen möchte. Aku mau tutup sama ayat Alkitab, Und ich möchte einen Vers zum Abschluss mit euch teilen. itu di Yohanes 5 ayat 17. Da heißt es in Johannes 5, Vers 17. Tetapi ia berkata kepada mereka, Bapakku bekerja sampai sekarang, maka aku pun bekerja juga. Aber Jesus sagte ihnen, zu jeder Zeit ist mein Vater am Wirken und ich folge nur seinem Beispiel. Terus aku juga ingat, aku nyanyiin Tuhan bekerja setiap saat waktu aku nggak lihat dan waktu aku nggak rasain, aku tahu dan percaya dia bekerja. Und wir haben auch gesungen dort, ich weiß, dass Gott wirkt, auch wenn ich es nicht sehe, auch wenn ich es spüre, ich weiß, er wirkt. Jadi mungkin aku juga mau ngajak, bukan cuma aku, bukan cuma anak komselku, tapi mungkin kita juga bisa coba imanin itu. Und ich möchte uns alle einladen, nicht nur ich, nicht nur meine Zellgruppe, sondern dass wir alle daran glauben. Iya, itu dulu. Das war's von meiner Seite. Makasih. Amen. Amen. Jetzt habe ich 2 Mikrofone. Wir machen gleich weiter. So, halo. Hallo, Shalom. Buat yang belum kenal, nama aku Leta. Für die, die mich nicht kennen, mein Name ist Letta. Kamu udah kenal. Ya, aku mau kesaksian juga dari UNUM. Und ich möchte auch ein Zeugnis geben über die UNUM-Konferenz. But somehow sekarang aku lagi bingung bagaimana cara aku memulainya. Aber ich bin etwas verwirrt, wie ich anfangen soll. Buat aku, UNUM itu seperti God show me gitu loh. Für mich war diese Konferenz so, als ob Gott mir etwas zeigen würde. Karena waktu 2014 aku datang ke Jerman untuk pertama kali. Denn 2014 kam ich das erste Mal hier nach Deutschland. And I felt like, oh my God, Germany is so dry gitu, kayak, I don't know, kayak people kayak nggak kenal Tuhan, ateis dan segala macam. Es fühlte sich an, als ob Deutschland sehr trocken war. Viele Leute glaubten nicht an Gott, viele Atheisten und so weiter. But now tahun demi tahun berlalu gitu, dan aku percaya doa kita orang-orang percaya juga membuat apa yang kita lihat sekarang di Jerman itu menjadi kenyataan gitu. Tuhan menggenapi janjinya. Aber ich glaube auch, dass Jahr für Jahr sehe ich Veränderungen. Ich glaube, dass es auch durch die Gebete der Gläubigen kommt und Gott sein Wort hält. Dan setiap minggu juga kita di sini berdoa untuk Indonesia dan juga untuk Jerman gitu kan. Dan aku percaya itu juga there's a power in our prayer. Und jede Woche beten wir hier auch für Indonesien und Deutschland. Und ich glaube daran, dass Macht in unserem Gebet liegt. And to me personally, kayak the last 2-3 years, kayak Tuhan tuh bikin aku semakin punya hati untuk Jerman. I don't know why. Und in den letzten 2-3 Jahren hat Gott mir ein Herz für Deutschland gegeben. Ich weiß nicht genau warum. For me, it's also like weird because I'm Indonesian. Yes, I'm living in Germany, but I love Germany so much. Ini terjemahan ke bahasa Indonesia atau ke bahasa Jerman? Yeah, I'm sorry. Ini bakal mix bahasa, tapi Wir ya. werden das ein bisschen mischen, Deutsch und Indonesisch. Iya, jadi UNUM itu kayak God show me gitu, kayak revival is really happening in Germany right now. Und es zeigte mir einfach, dass wirklich Erweckung stattfindet in Deutschland im Moment. Dan the people are so hungry gitu for the presence of God. Und die Leute sind hungrig nach der Gegenwart Gottes. And I felt so blessed to be there. Und ich war wirklich gesegnet, dort zu sein. Actually ya banyak banget sih yang aku dapat, cuma karena kita belakangan ngomong tentang Bride of Christ gitu, about the church, the body of Christ. Und weil wir in letzter Zeit über die Braut Christi, über die Kirche als Körper Christi gesprochen haben, I just want to share a bit gitu. möchte ich nur etwas teilen. Mungkin janji sedikit
sedikit kayak teorinya. Ein bisschen die Theorie dazu vielleicht. Di hari pertama tuh Gerhard Kerr, dia tuh founder of the UNUM. Am ersten Tag hat Gerhard Kiel, der Veranstalter der Konferenz, Dia ngomong tentang unity is like kaktus umarmen, memeluk kaktus. und er hat gesagt, Einheit ist wie ein Kaktus umarmen. And I'm like kayak, hah? Kaktus gitu, dipeluk gitu kan. Ya sakit dong gue. Und ich habe mich nur gefragt, wie soll ich das machen, wenn ich einen Kaktus umarme, das tut doch weh. And then kayak, God give me wisdom, what do you mean gitu, kayak kaktus umarmen gitu kan. Und ich habe Gott gebeten, Gott gib mir Weisheit, was meinst du damit? Tapi ya, it's our life gak sih? Kayak kita setiap hari diperhadapkan dengan orang-orang yang bisa menyakiti kita. Aber das ist doch unser tägliches Leben. Jeden Tag begegnen wir Leuten, die uns verletzen können. Orang-orang yang bisa ngecewain kita. Leute, die uns Verletz, verletzen enttäusch, enttäusch. enttäuschen. Ya. Dankeschön. Dan Tuhan bilang, love them, Und love the Gott, people. Gott sagt einfach nur, liebe diese Menschen. Dan tugas kita juga yang Tuhan bilang, makanya Tuhan kasih kita perintah yaitu pertama mengasihi Tuhan gitu dengan segenap hati, segenap jiwa dan kekuatan kita. Und Gott gibt uns ja auch das Gebot, liebe den Herrn, deinen Gott mit all deiner Kraft, Seele und deinem Verstand. Dan yang kedua Tuhan bilang, love others, Und das just like you love yourself. Und das Zweite ist, liebe deinen Nächsten, so wie du dich selbst. Iya. Jadi kita juga seperti puzzle Stücke. Und wir sind alle wie ein Puzzlestück. Ketika kita datang bersama-sama gitu, Wenn wir zusammenkommen, gambar itu akan jadi sempurna. dann wird das Bild vollkommen sein. Dan apa yang membuat kita satu ya pengorbanan Tuhan Yesus di kayu salib buat kita. Und was uns vereint, ist Jesu Opfer am Kreuz. Iya. Dan aku tulis juga kayak unity is prioritas Tuhan yang nomor 1. Und ich habe auch aufgeschrieben, dass die Einheit Gottes erste Priorität ist. Dan aku mau bacain aja dari Yohanes 17 ayat 21. Ich möchte einfach lesen aus Johannes 17, Vers 21. Supaya mereka semua menjadi satu, sama seperti Engkau ya Bapa di dalam aku dan aku di dalam Engkau, agar mereka juga di dalam kita, supaya dunia percaya bahwa Engkaulah yang telah mengutus aku. Sie alle sollen eins sein, genauso wie du, Vater, mit mir eins bist. So wie du in mir bist und ich in dir bin, sollen auch sie in uns fest miteinander verbunden sein. Dann wird die Welt glauben, dass du mich gesandt hast. Iya, kayak aku nggak tahu kayak mungkin background kita di sini juga beda ya di Indonesia gitu. Ada dari gereja HKBP, GKI, GKI or GBI, whatever it is gitu. Und viele von uns aus Indonesien, wir kommen aus verschiedenen Hintergründen, aus ganz verschiedenen Kirchen. Dan kayak kadang kita berdebat, teologinya nggak, gua kurang setuju. Und wir fangen an zu debattieren über die Theologie. Ich bin damit nicht einverstanden und mit jenem nicht einverstanden. Dengan paradigma seperti itu kita nggak akan pernah satu. Und mit diesem Mindset werden wir niemals eins werden, keine Einheit finden. Hanya ketika fokus kita dan landasan kita firman Tuhan, kita akan menjadi satu. Aber nur wenn Gottes Wort unser Grundstein ist, werden wir Einheit finden. It's okay, mungkin caranya berbeda-beda gitu. Ada yang mungkin penyembahan diam aja, ada yang mungkin ekspresif. Tapi don't judge. Es ist, jeder kann sich ja ganz verschieden ausdrücken, aber lasst uns nicht richten über den anderen. Kayak kita semua nggak harus terlihat sama gitu. Wir müssen eigentlich alle gleich aussehen. Tapi yang sama adalah our love language. Aber unsere Einheit finden wir in unserer Liebessprache. Yaitu language of God. Und zwar die Sprache Gottes. Yaitu kasih dia yang agape. Und zwar seine Liebe. Iya. Dan revival will only happen when the church gathers. Und auch einer der Sätze ist, dass Erweckung nur stattfindet, wenn die Kirche zusammenkommt. Kalau cuma 1-2 orang, anggaplah gitu kayak berdoa ya for revival, apinya tuh kayak kecil gitu. Wenn nur ein, Kecil, zwei kecil. Leute kommen, die beten für Erweckung, dann ist das wie ein kleines Feuer. But imagine kayak everyone gitu kayak of us kayak hungry for the presence of God, for the revival to happen here gitu kayak in our heart, in our life, in Germany, in Indonesia. Aber man stelle sich vor, jeder hätte die Sehnsucht für Erweckung in unserem Herzen, hier an diesem Ort, für Deutschland und Indonesien.
api-api yang kecil itu disatukan jadi apa? Besar. Die kleinen Feuer werden vereint zu einem großen Feuer. Seperti apa? Kebakaran hutan gitu kan. Itu dimulai dari api yang kecil banget. So ein bisschen wie ein Waldbrand, der von einem kleinen Feuer beginnt. Ya. Dan aku ada tulis juga, make every effort to keep the unity of the spirit. Und ich habe auch geschrieben, arbeitet daran, die Einheit des Geistes zu behalten. Dan aku mau baca satu ayat lagi dari Efesus 4 ayat 3 sampai 6. Und ich möchte noch einen Vers lesen aus Epheser 4, Vers 3 bis 6. Tapi yang ketiga aja highlightnya, dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. Setzt alles daran, dass die Einheit, wie sie der Geist Gottes schenkt, bestehen bleibt. Sein Friede verbindet euch miteinander. Artinya kita harus make effort, every one of us. Das heißt, jeder von uns muss dafür etwas tun. Dengan cara apa? Auf welche Art und Weise? Dengan kita peduli satu sama lain. Indem wir aufeinander achten. Mungkin sederhana kita mulai kayak just smile maybe. Vielleicht fangen wir an mit einem einfachen Lächeln. I love kayak one of Mother Teresa's quotes, dibilang kayak apa? Peace begins with a smile. Eine der Zitate von Mutter Teresa war, dass Friede beginnt mit einem Lächeln. Coba kita praktekin sebentar. Kita lihat kiri kanan kita kasih senyum yang Wir terbaik. praktizieren das mal. Schaut mal nach rechts und links und gebt euer bestes Lächeln. Praktekin lagi tapi kita cemberut, nggak ada senyum sama sekali. Und jetzt praktizieren wir die andere Seite und ihr schaut alle ganz böse nach rechts und links. Ya, another quote juga dari dia, let us always meet each other with a smile, for the smile is the beginning of love. Lasst uns allen mit einem Lächeln begegnen. Das Lächeln ist der Beginn von Liebe. Ya, ketika kita tahu juga kayak someone is problem, kayak burden juga, kayak we can ask kayak, hey, how are you? How can I help? Or how can I pray for you? Und wir können auf andere Leute zugehen und sie einfach fragen, hey, wie geht's dir? Wie kann ich dir helfen? Wie kann ich für dich beten? Iya. Tadi pas praise and worship tiba-tiba kayak aku dikasih satu gambaran sama Tuhan Und während des Lobpreises war es, als ob Gott mir ein Bild gegeben hätte. about myself kayak years ago. Über mich selbst vor Jahren. Sebenarnya aku nggak plan untuk ceritain ini, cuma ya Das war nicht geplant, dass ich das teile, aber ich teile es trotzdem. kalau Tuhan bilang udah cerita aja ya harus cerita dong. Wenn Gott sagt, erzähle, dann erzählt man. Mungkin yang tahu background aku tuh backgroundnya anak broken home. Ich komme aus einer geschiedenen Familie Dulu tuh aku anak yang super minder. und ich war damals als Kind, ich hatte kein Selbstbewusstsein. Terus kayak apa ya? Aku juga nggak punya temen. Ich hatte kaum Freunde. Maybe maksimal dua temen yang aku Vielleicht punya. 2. Ya, terus apa ya kayak tahun demi tahun gitu kayak mengikuti Yesus gitu. Und Jahr für Jahr folgte ich Jesus. And I'm like kayak Tuhan aku pengen seperti Engkau, sama yang seperti yang suka kita nyanyikan, kayak kita ingin seperti Yesus, kita ingin menjadi seperti Dia. Und mein Gebet war nur, Gott oder Jesus, ich möchte mehr werden wie du, so wie wir es oft beten. Ya sampai sekarang juga masih belum sempurna, tapi itulah prosesnya Tuhan. Und bis heute bin ich nicht auch vollkommen, aber das ist Gottes Prozess. Tapi kayak aku mikir juga, how can I gitu kayak orang yang dulu super minder gitu kan. Aber ich frage mich immer, wie kann ich, der damals kein Selbstbewusstsein hatte, Nggak tahu cara ngomong sama orang kayak gimana, nicht wusste, wie ich mit Leuten sprechen soll, gimana cara approach orang gitu. wie ich auf Leute zugehen soll. And now kayak some people say, si Leta temennya banyak banget. Und jetzt sagen vielleicht Leute, Letta hat ganz viele Freunde. Sebenarnya ya banyak hal yang emang apa ya, harus ditelan gitu loh. Ich musste viel ertragen. Kayak ngadepin orang yang kayak begini, aduh Tuhan, nggak dulu Tuhan. Leuten entgegentreten, wo ich sagte, Gott, diese Person lieber nicht jetzt. Aduh Tuhan, yang ini boleh, yang ini nanti lah. Mit der Person kann ich jetzt umgehen, mit der vielleicht eher später.
I don't know, kayak aku juga sampai sekarang nggak bilang kayak, oh ya I'm so good gitu, kayak apa in loving people gitu, enggak gitu. Und ich sage nicht, dass ich besonders gut bin jetzt darin, Leute zu lieben. Tapi I believe kayak semakin kita mengenal Tuhan, Aber ich glaube, je mehr wir Gott kennen, semakin kita ngerti hatinya dia. desto mehr kennen wir sein Herz. Karena hatinya dia itu hanya berdetak untuk kita manusia. Denn sein Herz schlägt für uns Menschen. That's why for God so loved the world. Deswegen sagt er, Gott hat die Welt so sehr geliebt, Sehingga dia mengaruniakan anaknya yang tunggal, dass er seinen eingeborenen Sohn gab. supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Dass jeder, der an ihn glaubt, nicht ins Verderben läuft, sondern gerettet wird. Dan aku juga keinget ada satu lagu lama banget dari penyanyinya namanya Jen Johnson. Jack Johnson? Jen Johnson. Jane Johnson. Jen Johnson. Jen Johnson, okay. Ja. Ich dachte Jack Johnson. Ein Lied von Jen Johnson. Kayak ketika aku nggak tahu gimana caranya mengasihi, aku cuma nyanyi aja. Und wenn ich nicht wusste, wie ich lieben soll, dann singe ich nur. Help me to love with open arms like you do. Lehre A mich zu love lieben. that erases all the lines and sees the truth. So that when they look in my eyes, they would see you. Even in just a smile, they would see the Father's love. Ya, mau nyanyi juga? Nggak hafal kata-katanya. Iya, kayak kadang kita juga nggak tahu gimana caranya mengasihi orang nggak sih? Wir wissen oft nicht, wie man Leute liebt. Well, at least di case aku sering banget kayak kesusahan mengasihi orang, apalagi orang yang melatih emosi aku. Für mich ist es schwierig, Leute zu lieben, vor allem die, die vielleicht meine Emotionen herausfordern. Iya, tapi untuk itulah kayak kita ada di sini gitu. Aber dafür sind wir hier, To love God um Gott zu lieben and to love people. und Leute zu lieben. And yeah, actually, there's the last quote I wrote Und das Letzte, was ich aufgeschrieben hatte, dari Mother Teresa juga. I love her so much. auch von Mutter Teresa, ich liebe sie sehr. This is the meaning of true love, Die Bedeutung wahre Liebe to give until it hurts. ist zu geben, bis es weh tut. Jadi kalau kita belum sakit, artinya kita belum benar-benar mengasihi. Wenn es also noch nicht weh tut, dann lieben wir vielleicht noch nicht richtig. Dan ya kayak itu tes apa ya buat diri aku sendiri gitu, kayak do I really love misalnya the person, Und es ist ein Test für mich, wo ich mich selber auch teste, liebe ich die Person wirklich, but until it hurts. bis es weh tut. Artinya oh iya ya berarti gue udah mengasihi. Tapi kalau belum hurts berarti gue belum mengasihi orang itu sepenuhnya. Aber wenn es noch nicht weh tut, vielleicht liebe ich noch nicht genug. Yeah, but to close kayak everything gitu, kayak we have the same DNA, spiritual DNA. Um abzuschließen noch mit einem Zitat, wir haben alle die gleiche geistliche DNA. Our same language is the language of God, the language of love. Unsere gemeinsame Sprache ist die Sprache Gottes, die Sprache der Liebe. Dan mari kita lihat kanan kiri kita buka mata kita. Lass uns rechts und links nach rechts und links schauen und unsere Augen öffnen, Kita buka telinga kita. unsere Ohren öffnen. Jangan kita ngelihat ada orang kesusahan kita diemin aja. Wenn Leute Schwierigkeiten haben, dass wir sie nicht einfach dort liegen lassen. Kayak mari kita doa gitu, kayak well ini juga yang masih aku doain setiap hari, kayak break my heart for what breaks yours, Jesus. Und ich bete es immer noch Tag für Tag, Gott, breche mein Herz für das, was dein Herz bricht. Let me know your heart, Ich möchte dein Herz kennen, because really his heart is just about people. denn sein Herz ist wirklich für Menschen. Dan sometimes kayak aku mikir juga, ya Tuhan gitu, kayak susah banget gitu untuk keep unity gitu. Und ich sage so oft, Gott, es ist schwierig, diese Einheit zu behalten. Ya kayak how can I love this person? Wie kann ich die Person lieben? Tapi Tuhan cuma ngingetin satu gitu. The person yang mungkin kamu lagi sekarang susah untuk kasihi, Aber Gott sagt nur eins, die Person, mit der du jetzt Schwierigkeiten hast, die zu lieben, untuk dia tuh aku mati dan
datang ke dunia ini. Auch für diese Person bin ich gekommen auf diese Welt und für sie gestorben. Not only for you, but only for her or him. Nicht nur für dich alleine oder nur für sie alleine. Iya, jadi kayak, oke Tuhan. Und ich sage nur, okay Gott. Ya, ya aku percaya kayak proses yang panjang lah kayak untuk kita mengenal Tuhan. Ich glaube, es ist ein langer Prozess, Gott kennenzulernen. Karena salvation itu kan gratis gitu kan, kayak kita terima itu dengan cuma-cuma because of grace. Denn unsere Errettung empfangen wir ja umsonst durch Gnade. Tapi and whether kita mengerjakan keselamatan kita atau enggak, itu keputusan kita sendiri. Aber ob wir durchhalten und unsere Errettung beibehalten oder daran arbeiten, das hängt an uns ab, von uns ab. Iya, Okay? yeah, that's all I think. Das ist alles Ja. von meiner Seite. Thank you. Amen. Amen. Seid ihr gesegnet worden? Apakah kalian terberkati? Yes. Ich glaube, starke unterschiedliche Zeugnisse. Aku merasakan perbedaan dari cerita kesaksian kedua dari mereka. Aber ich glaube, keines davon ist wichtiger oder besser als das andere. Tapi aku percaya nggak ada yang lebih baik dari satu dan yang lain. Und ich glaube, das ist eine Sache, die wir alle verstehen und alle einfach für uns auch behalten müssen hier in dieser Gemeinde. Dan aku yakin itu adalah suatu hal yang harus kita percaya dan pegang di gereja komunitas kita. Keiner von uns in unserem Glauben ist besser oder weiter als der andere. Nggak Keiner ad- ist besser oder schlechter oder anders als der andere. Nggak ada yang berbeda atau lebih baik dalam soal keimanan. Keiner sollte über den anderen sagen, hey, ich bin weiter, ich weiß das besser als du oder ich kann das besser als du. Nggak ada yang bisa bilang tentang keimanan, kalau aku lebih baik atau aku tahu lebih banyak daripada kalian. Wir sind alle auf dem gleichen Weg. Kita semua ada di jalan yang sama. Lasst uns nicht anfangen, uns in unserem eigenen Glauben zu zerstreiten. Jadi jangan kita berantem hanya karena keimanan kita. Nur weil wir vielleicht andere nicht verstehen. Mungkin hanya karena kalian gak mengerti apa yang orang lain katakan. Oder noch nicht annehmen können, was der andere sagt oder hört oder lebt. Atau mungkin kalian belum mengalami apa yang mereka telah alami. Sondern lasst uns einfach offen sein als Gemeinde, wirklich Jesus zu folgen und ihm zu suchen. Tapi biar kita selalu terbuka tentang apa yang akan Tuhan lakukan untuk kita. So wie wir es von den beiden gehört haben. Seperti apa yang telah kita dengarkan dari mereka. Amen? Amin. Jeder auf seinem eigenen Weg, jeder in seiner eigenen Geschwindigkeit, jeder in seinem eigenen Tempo. Setiap orang dengan jalan mereka masing-masing, dengan kecepatan mereka masing-masing. Ich liebe es, was Petrus sagt. Er sagt nicht, ich war der Schnellste, der gelaufen ist ins Ziel. Gak ada yang bisa bilang, aku yang paling cepat berjalan di jalan ini. Sondern Paulus hat gesagt, ich laufe mein Leben, dass ich ins Ziel komme. Tapi Paulus mengatakan, aku berjalan di jalan untuk menuju ke satu tujuan. Er sagt, hoffentlich laufe ich mein Leben so gut, dass ich in das Ziel komme, und zwar bei Jesus zu sein, wie Jesus zu sein am Ende meines Weges. Dan Paulus juga bilang bahwa aku berjalan di jalan semoga sampai akhirnya sesuai dengan tujuan yang telah ditetapkan untuk aku. Er hat nicht gesagt, ich war Erster oder ich war Zweiter oder ich war besser oder ich war langsamer als der andere. Dan dia juga gak bilang bahwa aku yang paling cepat, aku yang kedua, aku yang pertama, atau aku lebih cepat dari yang lainnya. Und ich möchte einfach jetzt in diesem Moment auch einfach nochmal für alle bei uns hier in der Gemeinde das nochmal sagen. Dan aku mau mengingatkan juga untuk kita di komunitas ini, Wir sind alle auf der Reise, Jesus zu suchen und wie Jesus zu werden. kita dalam perjalanan untuk mencari Tuhan Yesus. Lass dich nicht einschüchtern von Leuten, wo du vielleicht dich mit ihnen vergleichst. Jangan kalian mulai membandingkan dengan orang lain. Gott hat gesagt, ich habe dich perfekt gemacht, ich sehe dich, du bist gut. Tuhan bilang, kalian sempurna, kamu sempurna,
Aku membuat kamu sempurna. Ich liebe dich, mein Kind. Aku sayang sama kalian. Komm einfach zu mir. Datang aja ke aku. Und Dan Letta hat eine Sache hast du nicht geteilt, die du gestern gesagt hast, dass du teilen würdest. Leta tidak membagikan sesuatu yang sebenarnya dia kemarin udah bilang mau bagikan. Und zwar, dass der Beginn der Einheit beginnt mit Versöhnung. Tapi ini mengenai awal dari dosa. Nein. Bukan. Apa? Dass Einheit beginnt mit Versöhnung. Unity starts with Versöhnung. reconciliation. Oke, kesatuan dimulai dari rekonsiliasi atau penyatuan. Pengampunan, maaf. Weil oftmals ist ja genau das, was uns trennt. Oftmals ist genau das, was uns trennt. Karena kadang seringkali itulah yang memecahkan kita. Weil wir andere sehen, ihnen nicht vergeben können, weil wir andere sehen und sie nicht ausstehen können. Karena ada orang yang, apa tadi? Wir sehen sie und wir können ihnen nicht vergeben. Ada yang orang melukai kita dan kita tidak bisa mengampuni. Wir sehen sie und wir können sie nicht ausstehen. We don't like them. Kita ngelihat mereka dan kita nggak bisa ada bersama mereka. Kita nggak suka mereka. Vielleicht weil irgendwas gesagt wurde, was in unserem Herzen einfach tief stecken geblieben ist. Atau mungkin karena sesuatu yang di dalam hati kita dan begitu dalam. Und ich möchte uns heute einfach einladen, weil wir werden gleich das Abendmahl feiern. Dan aku percaya kita juga sebentar lagi akan mengikuti perjamuan kudus. Und dort heißt es, bevor du das Mahl nimmst, prüfe dich selbst. Dan di situ juga dikatakan sebelum kita melakukan perjamuan kudus kita harus mengecek diri kita sendiri. Dass du wirklich an Gott glaubst. Bahwa kalian benar-benar percaya Tuhan. Wenn wir an Gott glauben, dann lieben wir ihn. Dan kalau kalian mempercayai dan mencintai Tuhan. Wenn wir Gott lieben, dann tun wir seine Gebote. Dan kalau kita mencintai Tuhan, kita akan mengikuti perintah-perintah Tuhan. Und eines der Dinge, wo war meine Bibel? Kannst du mir eine Bibel geben? Danke. Dan coba dilihat di Alkitab dulu. Und in Matthäus 5, in der Bergpredigt. Di Matius 5, waktu kebaktian di bukit, khotbah di bukit. Da heißt es ab Vers 23 bis 24. Di ayat 24, Genau, 23, 24 heißt 23, 24. Wenn du also deine Opfergabe zum Altar bringst und dir fällt dort ein, dass jemand dir etwas vorzuwerfen hat, dann lass dein Opfer am Altar zurück. Geh zu deinem Mitmenschen und versöhne dich mit ihm. Erst danach bring Gott dein Opfer dar. Matius 5 ayat 23 sampai 24, sebab itu jika engkau mempersembahkan persembahanmu di atas mezbah dan engkau teringat akan sesuatu yang ada dalam hati saudaramu terhadap engkau, tinggalkanlah persembahanmu di depan mezbah itu dan pergilah berdamai dahulu dengan saudaramu, lalu kembali untuk mempersembahkan persembahan itu. Unser Opfer ist das, was Jesus am Kreuz getan hat. Das war das ultimative Opfer, was gegeben wurde für uns. Persembahan kita itu Das Opfer, das Jesus gegeben hat am Kreuz für uns. persembahan yang telah Tuhan berikan kepada kita semua adalah waktu dia mempersembahkan anaknya yang tunggal mati di kayu salib untuk menebus dosa kita semua. Und ich bete wirklich, dass wir eine Einheit sind hier als Gemeinde. Dan aku berdoa biar ada kesatuan di antara kita sebagai suatu gereja. Und ich möchte uns wirklich einladen, das, was die beiden heute geteilt haben, Dan aku juga mau bilang untuk setiap kesaksian yang telah dua orang ini Helen hat bagikan. gelernt, dass Leute für sie beten dürfen und sie für andere beten darf. Helen telah belajar mengenai doa untuk dibiarkan didoakan dan juga untuk mendoakan orang lain, Andere anzunehmen. untuk menerima orang lain. Gott hat ihr Herz verändert. Tuhan telah mengubahkan hatinya. Und genau das brauchen wir, um zu starten, die Einheit, die wir suchen, oder die Einheit, die Jesus sucht in der Kirche. Dan itu adalah awal dari satu kesatuan yang bisa kita alami dan kita dapatkan di satu gereja ini. Und
Wo ist Daniel? Vielleicht kannst du Daniel mana Daniel? schon mal ein bisschen Mungkin. Keyboard spielen. Daniel bisa mulai bermain. Und ich möchte dich einladen, diesen Moment Zeit zu nehmen. Dan aku mau mengundang kalian untuk mengambil waktu sejenak Und dass wir untuk kita genau das tun, was Jesus gesagt hat. melakukan itu yang telah Tuhan katakan untuk kita lakukan. Bevor wir dieses Opfer von Jesus Christus nehmen, Sebelum kita mengambil persembahan yang telah Tuhan bagikan buat kita semua, das uns vereint als Körper Christi. untuk kita menjadi satu seperti tubuh Tuhan Yesus. Nimm den Moment Zeit und überlege dir, ob du was gegen deinen Bruder oder deine Schwester hast oder irgendeiner deiner Brüder, deine Schwester was gegen dich hat. Untuk kalian mengampuni apa yang telah saudara kalian lakukan dan juga untuk Oder andersrum. kalian juga minta maaf. Wenn dein Bruder oder deine Schwester, wo du ein Problem mit denen hast oder wo etwas noch zwischen euch hier ist, dann geht aufeinander zu und sprecht es aus und betet füreinander. Kalau kalian merasakan ada sesuatu di antara kalian, temuin saudara kalian itu dan ngomong. Und keiner von uns fragt danach die Person, oh, was ist da passiert? Was gibt es hier? Tell me the secrets. Dan gak ada dari kalian ya, yang setelah ini nanti ngomong-ngomong, ini kenapa nih? Kenapa tadi ada apa sih? Coba cerita-cerita. Aber lass uns das tun. Tapi mari kita lakukan ini. Und wenn das vielleicht nicht der Fall ist in diesem Moment, dann bete einfach mit dem Nachbarn rechts und links neben dir. Dan kalau misalkan kalian gak mau melakukan itu sekarang, kalian coba berdoa sama tetangga kalian satu sama lain. Einfach, dass Gott mehr und mehr in uns kommt und uns vereint. Tentang apa yang Tuhan ingin bagikan untuk kita. Dass Gott mehr in uns kommt und uns vereint. Untuk Tuhan datang lebih dekat lagi dan menyatukan kita. Und für die Zukunft möchte ich uns eine Sache teilen, die mir auch am Herzen liegt seit Tagen. Dan aku juga membagikan satu hal lagi yang ada di dalam hati aku. Eines Gottes Worte, Firman Tuhan das sagt, be fast to listen but slow to speak. yang mengatakan cepatlah untuk mendengar tapi lambatlah dalam berbicara. So, lasst uns aufstehen. Jadi mari kita bangkit berdiri. Lasst uns, Mari kita, wie gesagt, wenn du weißt, du musst zu jemandem gehen und einfach mit ihm beten, um Versöhnung beten, um Entschuldigung beten. seperti yang aku bilang, kalau kalian harus menemui satu sama lain untuk mengampuni atau minta maaf, lakukanlah. Mach das genau jetzt. Lakukanlah sekarang, saat ini juga. Und wenn du das nicht hast, dann tipp deinen Nachbarn an und sag, hey, lass uns füreinander beten. Kalau kalian gak punya atau orangnya lagi gak ada, kalian bisa mendoakan tetangga kalian satu sama lain. Lass uns die nächste Minute oder 2 Minuten dafür Zeit nehmen. Mari kita ambil 1-2 menit Und lass uns einfach beten füreinander, miteinander. untuk masing-masing berdoa untuk tetangga kalian, teman-teman kalian. Untuk saling mendoakan.
Ihr könnt noch weiter beten. Wir verteilen schon mal den Brot und das Wein. Kalian bisa terus berdoa. Apapun yang Tuhan katakan, kita akan mulai membagikan roti dan anggur. Wir verteilen jetzt den Brot und den Wein. Kita akan membagikan roti dan anggur. Und wir glauben daran, dass es steht für den Leib und das Blut von Jesus. Dan kita percaya bahwa ini adalah lambang dari tubuh dan darah Tuhan Yesus Kristus. Dass Jesus für uns ans Kreuz gegangen ist. Saat Tuhan Yesus mati di kayu salib, Dass durch sein Blut wir Errettung haben. bahwa lewat darahnya kita mendapatkan kebebasan, penyelamatan. Befreiung unserer Sünde. Dan kita dibebaskan dari semua dosa-dosa kita. Und dass durch seine Auferstehung Dan bahwa dengan kebangkitannya, wir auch über den Tod gesiegt haben. kita juga melewati kematian itu. Und in die göttliche Familie aufgenommen worden sind. Dan juga kita diterima sebagai keluarga. Deswegen lasst uns dieses Brot und den Wein nicht einfach so zu uns nehmen. Maka dari itu janganlah biarkan roti dan anggur ini hanya seperti makanan biasa. Sondern lasst uns das bewusst sein. Ayo mari kita nyatakan itu dan sadar akan hal itu. Wir wollen jetzt zusammen aus dem 1. Korintherbrief lesen, wie wir es überliefert bekommen haben. Kita mau baca di 1 Korintus 11 seperti apa yang tertulis dari Alkitab. Ab Vers 23. Und dafür lasst uns das Brot nehmen. Dari ayat 23, mari kita angkat roti di tangan kita Das tinggi-tinggi. heißt, Folgendes habe ich vom Herrn empfangen und euch überliefert. In der Nacht, in der unser Herr Jesus verraten wurde, nahm er ein Brot, dankte Gott dafür, er brach es in Stücke und er sprach, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Feiert dieses Mal immer wieder und denkt daran, was ich für euch getan habe, so oft ihr dieses Brot esst. 1 Korintus 11. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti. Dan sesudah itu dia mengucap syukur atasnya, ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Jesus, danke für dein Gehorsam. Tuhan Yesus, terima kasih kalau engkau telah taat. Danke, dass du bis zum Schluss gegangen bist Terima kasih kalau engkau telah sampai akhir meneruskan itu. und bereit warst, die Last und die Schmerzen für uns zu tragen. Dan siap untuk mengambil beban itu. Und deswegen bist du nun hoch erhoben. Dan maka dari itu engkau ditinggikan. Und wir erheben dich, Herr Jesus, Dan kami mau memuliakan engkau Tuhan als Yesus. König Sebagai Raja über uns atas kami, und über die Welt. atas dunia. Wir danken dir, Jesus, für dein Opfer am Kreuz. Di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur. Lass uns gemeinsam das Brot essen und an Jesus denken. Mari kita makan roti ini akan peringatan terhadap Yesus.
Jetzt nahm er den Kelch. Mari kita ambil cawan. Ebenso nahm er den Kelch nach dem Mahl und sagte, dieser Kelch ist der neue Bund, der durch mein Blut begründet wird. So oft ihr daraus trinkt, tut es zu meinem Gedächtnis. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Danke, Jesus, für dein Blut, das du am Kreuz vergossen hast. Terima kasih Tuhan Yesus untuk darah yang telah tertuang dari salib. Das Blut, was an meiner Stelle geflossen ist. Darah yang tertuang di atas ganti dari darahku yang harusnya tertuang. Und danke, Jesus, dass dadurch der neue Bund besiegelt wurde, dass wir zu dir gehören. Dan terima kasih Bapak kalau melalui ini kami menjadi bagian dari keluargamu. Und Herr, wir verkünden deinen Namen und erheben deinen Namen jedes Mal, wenn wir das tun. Dan Tuhan, kami mau memuliakan dan meninggikan namamu setiap kali kami melakukan ini. Lass uns gemeinsam trinken und Jesus dankbar sein. Mari kita sama-sama meminumnya dan berterima kasih kepada Tuhan Yesus. Yes, Lord Jesus. Jesus, wir danken dir. Tuhan Yesus, kami bersyukur. Wir danken dir für diese Errettung, die wir in dir haben. Kami berterima kasih atas keselamatan yang telah Engkau berikan kepada kami. Die wir nicht selbst erarbeiten können, Sesuatu yang gak bisa kami lakukan sendiri. die nicht durch unsere Taten kommt, Sesuatu yang gak akan pernah kita bisa lakukan dengan apapun yang kita lakukan. sondern ein Geschenk ist von dir, Herr. Tapi suatu hadiah dari Engkau. Wir danken dir dafür. Kami berterima kasih kepada Engkau karena itu. Und Heiliger Geist, Dan Roh Kudus, leite uns jetzt, pimpinlah kami sekarang in dieser Errettung zu bleiben untuk tetap ada dalam jalan keselamatan ini. und unserem Vater und Jesus die Ehre zu geben, die ihnen gebührt. Untuk meninggikan Bapa dan Tuhan Yesus Kristus sebagaimana mereka layak ditinggikan. Durch unser Leben, Melalui hidup kami. was wir geben, Untuk apapun yang kami lakukan dan als Opfer für berikan. dich. Sebagai persembahan untuk Engkau. Indem wir nicht mehr wir leben, Karena Engkau kami tidak hidup seperti kami sekarang lagi. sondern Jesus lebt in uns. Tapi Tuhan Yesus hidup di dalam kami. Herr, benutze uns, Tuhan Yesus, gunakanlah kami um den Namen Jesus bekannt zu machen untuk meninggikan dan mempopulerkan namamu Tuhan Yesus. und dich zu erheben über die Welt. Dan untuk meninggikan namamu di atas bumi. Heiliger Geist, lehre uns Roh Kudus, ajarlah kami. und mach uns zu Jüngern Christi. Jadikanlah kami sebagai murid-murid Tuhan Yesus Kristus. Und wir danken dir, Herr, Kami berterima kasih auch Bapa. heute nochmal für jedes Zeugnis, das wir gehört haben. Dan untuk hari ini juga untuk setiap kesaksian yang telah kami dengar. Dadurch, dass du immer noch wirkst Bahwa Engkau masih terus bekerja Tuhan. und Leben immer noch veränderst. Dan masih mengubah hidup dari kami. Und wir glauben, Herr, du bist noch nicht am Ende. Dan kami percaya Tuhan bahwa ini bukanlah akhir. Und Herr, wir bitten, dass du noch mehr Leute zu dir führst. Kami berdoa Tuhan biar semakin banyak orang yang jalan terus menuju Engkau. Nutze uns so, wie du möchtest, für diese Mission. Gunakanlah kami, pergunakan kami untuk misi ini. Danke, Herr Jesus. Terima kasih Yesus. Und liebe Gemeinde, sei jetzt gesegnet. Dan gereja, biarlah kalian terberkati. Der Herr segne dich und behüte dich. Tuhan Yesus menjagai engkau. Lasse sein Angesicht leuchten über dich Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya und sei dir gnädig. dan memberi engkau kasih karunia. Der Herr schaue auf dich Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu und gebe dir Frieden. dan memberi engkau damai sejahtera. Im Namen von Jesus Christus. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Gott segne dich. Tuhan memberkati kalian. Wir sehen uns nächste Woche. Sampai ketemu minggu depan. Lass uns noch gemeinsam zusammen Gemeinschaft haben. Mari kita ngumpul bareng-bareng di belakang.